Якимова Маргарита Андреевна Сунтаар улууһугар Элгээйи нэһилиэнньэтигэр 1904 сыллаахха төрөөбүтүм. Ийэм, аҕам Өлүөхүмэлэр Күүкэйгэ тахсан олорбуттар. Ол Күүкэйгэ тахсан олорон маам бу Элгээйигэ киирэн оҕоломмут миигин. Күүкэйтэн Сиэйэ барбыттар, Сиэйэттэн Ньурба барбыппыт, онтон Өлүөхүмэ барбыппыт, оннук эргиэн-эргиэн дьэ Сунтаарга төптөрү кэлбиппит. Ийэм кыыллаах кыраһыабай кыыһа, аҕам эмиэ кыыллаах кыраһыабай уола буолла. Мин хаамай кыралара буолабын. Мария Андреевна диэн эдьиийим эмиэ улуу киһи Сергей Афанасьевич Зверев ансаамбылыгар эмиэ сылдьыбыта. 1957 сыллаахха ыччаттар Бүтүн Союзтааҕы ыччаттар фестивалларыгар онно кыттыбыта. Оһуор үҥкүүтүнэн эмиэ. Мин 1963 сыллаахха Сергей Афанасьевич ансаамбыл тэрийбитигэр онно миигин талан ылбыта. Бартыһаан кулуубугар саас мунньуталаан эрчийбитэ. Кини ол туоҕар эрчийэригэр халлаан кыыһын сайылык үҥкүүтүн туруорбута. Сайын фестивалга баран нуучча театрыгар концертаабыппыт. 64 сыллаахха буолла дии. 64 сыллаахха Ньурба уонна Сунтаар улууһа бииргэ биир улуус буолан холбоһо сылдьыбыттара. Онно Элгээйилэр баран концерт туруорбуппут. Онно Сергей Афанасьевич ыччаттары талан ылан дьэ ансаамбыл тэрийбитэ. Сайын Ньурба бараммыт өр эрчиллибиппит. Кыһын эмиэ Сынньана сынньанабыт оһуор үҥкүүтүн уонна дружба үҥкүүтүн туруорбута. Дружба уонна оһуор үҥкүүтүнэн Якутскайга баран эмиэ нуучча театрыгар концертаабыппыт. Ол концертаабыппытыгар ол таланнар оһуор үҥкүүтүн уонна дружба үҥкүүтүн Москваҕа баран үҥкүүлүүргэ анаабыттара. Онтон Сунтаарга кэлэн эмиэ бэлэмнээбитэ. Афанасьевич Зверев оттон биэһэн сэттэ сыллаахха оҕолору үөрэтэригэр аһара кытаанах диэн ханна да сырытыннарбат диэн кытаанах диэн кэпсииллэр этэ. Оттон биһиги биһиэхэ оннук кытаанаҕын билбэтэхпит. Арай биирдэ мин сыыстаххына үөгүлээн үөгүлээн киирэн барара. Үчүгэй этэ кини Бу үҥкүүтүгэр кини бэйэтэ маннык музыкатын бэйэтэ туохтаан таһаарар уонна бу маннык хамсаныҥ диэн көрдөрөн көрдөрөр. Ол көрдөрөҕүнэ бары бу кини хамсаныытын туохтуубут үтүктэбит. Ону онтон ким саамай оттон үчүгэйдик туттубутун туохтаабытын туох хайаан ону талан ылар быһыылааҕа. Бүлүү улуус улууһун, Ньурба улууһун, Сунтаар улууһун барытын кэрийэн концертаан кэлбиппит. Уонна Тойбохойго тиийэн бүтэһигин Тойбохойго түмүктээбиппит. Ол кэнниттэн сынньалаҥҥа барбыппыт. Март ый сүүрбэ алтыһыгар Москваҕа көппүппүт. Оһуор үҥкүүтүн талан ылан Бүтүн Россиятааҕы конкурс художественнай уус-уран самодеятельноһы көрүүгэ онно Кремль дыбарыаһыгар үҥкүүлээн үҥкүүлээбит дьоллоох кэммит буолар. Ыччаттара аһара көхтөөх этибит. Түүн уһуктуу бэлэмнэнэн баран чүмэчинэн таансылыыр буоларбыт. Алта чааска дылы, аны алта чаастан баран кыратык туохтаан бараммыт үлэҕэ барабыт, окко, окко барабыт. Окко бараммыт киэһэ тоҕуска дылы үлэлиибит, үлэлээн баран дьэ эмиэ кэлэбит. Наар гастроллаан Бу холобура Элгээйи ыччат уус-уран самодеятельность көрүүтүгэр наар бастакы миэстэ буолар этибит. Аһара көхтөөх этибит, даже түүннэри киинэ кэнниттэн бэлэмнэнэ түүн иккиэ дылы, бииргэ дылы бэлэмнэнэр этибит. Оннук аһара көхтөөх, даже сорохтор кытыннарбатылар диэн ытыыр буолаллара. Гастролга буоллаҕына туохха. Грузовой массыынанан холуоһа кэтэн, хаҥыйах кэтэн баран дьэ ол грузовой массыына үөһэ баронна сыбааламһытан айанныыр буоларбыт, тоҥнубут диэбэт буоларбыт. Хайдара хороҕор хаас иҥин көннөрү хаҥыйааһуох иҥин массыына айанныыр этибит. Ол курдук Үрдээх үчүгэйдик сылдьыбыппыт. Баайга олордубут, массыынаҕа олордубут, ырыа-тойук бөҕө буолан сылдьааччыбыт ону эмээххиттэр дьэ оттуу баран баран иһэн оо дьэ концерт истэн кэллибит диэн наһаа үөрэр буолаллара. Ол курдук айахпыт хайдыар дылы оҕуруокка үлэлээн баран эмиэ өрүс үрдүнэн кэлэбит дьэ ырыа-тойук бөҕө буолан ырыаннан сылдьар этибит ол саҕана. Афанасьевич ансаамбылыгар мин элбэхтик сылдьыбытым. 69 сыллаахха 65 сыллаахха ол Кремльди ыһыа баран үҥкүүлэргэ уонна 69 сыллаахха ыһыахха биир ый бэлэмнээн манна эдэр оҕолору кытта 69 сыллаахха омуктар кэлэннэр сарсын сарсыарда диэн журнал устубуттарыгар онно ол үрэх төрдүгэр үҥкүүлээн көрдөрбөт ону устубуттар этэ. Мин онно баарбын. Миигин кытта сылдьыбыттар билигин аҕыйах киһи баар. Холобур, Иванов Анатолий Прокопьевич, Иванова Евдокия Максимовна, Иванова Евдокия Спиридоновна баар, Петрова Елена Христофоровна, Фомина Татьяна, Никифоров Владимир Нюрба, Владимир Антонович итилэр баар. Аҕыйахпыт эбит. Бу киһи Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола 125 сылынан ыһыах буолла. Ол ыһыахха дьэ Дьокуускайтан айаннаан дьэ ыһыахтыы кэллим. Элгээйигэ ыһыахха ыһыахха сырыттым. Биһигини Сибиэрэп кыттыылаахтарын сыанаҕа таһаараннар биирдии-биирдии бу таххан истэхпитинэ бу дьоннор маннык сылдьыбыттара диэн оччоһуллаахха бу ол ол онно кыттыбыттара манна кыттыбыттара диэн үчүгэй баайдык билиһиннэрдилэр уонна ото сувенир иҥин биэрбиттэрэ уонна кинигэ Захар Ильич суруйбут кинигэтин бэлэхтээтилэр наһаа үчүгэйдик Бу элгээйилэр наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Бу Вера ансамблын кыттыылаахтарын барытын билиһиннэрэн. Улуу киһи Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уолун кини ансамблыгар сылдьыбытын дьоллооҕунан ааҕабын уонна улаханнык улаханнык махтанабын. Суун сибэкки сиигитэн диэн ырыаны ыллыыбын. Эрдэ туран күһүн аайы суун сибэкки сиигинэн Сөхтөрүөн кими барый энтэтэркэй имҥинэн ыдаҥаҕа намылыта хара уһун Суохун хара көмүс долгунунан долгуннура оонньоохтун сүрэн тыалы утары сэниэлэхтик Сэгэйэн умсугутун уолаттары талы талба дьүһүҥҥүнэн ыйдаҥаҕа намылыта хара уһун Суохун хара көмүс толбонунан долгунура оонньоохтун. Көмүс тобонунан долгуннура оонньоохтун Сүүрэн тыалы утары сэниэлээхтик сэгэйэн Умсугутан уолаттары долгуннура оонньоохтун долгуннура оонньоохтун Наша үчүгэй.